Awovolɛ bie mɔ wɔ ɛkɛ ne a, bɛmmoa bɛ mma wɔ debie ezukoalɛ nu. Saa ɛkɔ kakula bie sua nu bɔbɔ a, ɛkponle nee ebia mɔɔ yɛtɛnla zo yɛfa yɛsukoa debie, kakula ne ɛnlɛ bie. Kakula ne tɛnla aze na ɔsukoa debie dedee, kakula ne anye ezukoa tete ye la, ye la. Ngakula ne mɔ le Nzema kenle bie. Saa ɛkɔto kakula ne tee kɛ ɔlɛno win ne a, ɛbabɔ ɛ sa nu wɔado edwɛne wɔamaa kakula zɔhane. Ɛrɛlada ne bie bɔbɔ wɔ ɛkɛ ne a, ɔnze ɛleka mɔɔ ɔrada, ɔrakola kɔda ghetto. Ngakula dɔɔnwo ɛlɛwu ateteewule. Kɛkala ahane bɔbɔ ɛndwenle yɛ nwo, ɛndwenle yɛdayɛ ngakula ne mɔ bɔbɔ anwo. Yɛdayɛ yɛle Nzema ne mɔ kenle bie a. Ɛkɛ le Nzema Eye TV. Bɛfɛlɛ me Shalom Favour Annor. Menli dɔɔnwo ne ala fɛlɛ me Lady Zara. Ɛnɛ mekpondɛ kɛ me nee wɔ ka me mediema ngakula mɔɔ bɛwɔ Nzema ɛke zɛ asetena nu ɛdenalɛ. Mɔɔ ɔlumua, kakula ne nwoma ezukoalɛ. Mɔɔ ɔtɔ zo nwiɔ, ye kpɔkɛ ɛdelɛ. Kakula ne bie wɔ ɛkɛ ne a, saa ye maame ɛlɛnea TV bɔbɔ a, yehɔbu ye za, ɔlɛnea TV ne bie. Anzɛɛ ye maame mua ne fɛlɛ ye kɛ, bɛla na bɛanlea mɔɔ bɛlɛyɛ wɔ Adom TV. Awovolɛ bie mɔ wɔ ɛkɛ ne a, bɛmmoa bɛ mma wɔ debie ezukoalɛ nu. Saa ɛkɔ kakula bie sua nu bɔbɔ a, ɛkponle nee ebia mɔɔ yɛtɛnla zo yɛfa yɛsukoa debie, kakula ne ɛnlɛ bie. Kakula ne tɛnla aze na ɔsukoa debie dedee, kakula ne anye ezukoa tete ye la, ye la. Anzɛɛ bie bɔbɔ da ebia nu sukoa debie, ɔ nye ezukoa tete ye la, ye la. Ngakula dɔɔnwo ne ala finde dɔne 6 bɛkɛla la asɛ bɛbɔ dɔne 10, mɔɔ awovolɛ ne de kɛ ɔnga ɛhwee. Melɛsɛlɛ awovolɛ ne mɔ kɛ bɛmmafa ezukoa ne bɛtɔ ɛzɛne ɛdanlɛ tadeɛ. Na bɛva bɛnlea yɛ school fees. Na ɛdawɔ kakula noko mɔɔ ɛlɛnea me la, melɛka meahile wɔ kɛ, saa wɔamme yɛ ninyɛne nka me mɔɔ mebobɔ la amuala maa wɔ a, yele nwo. Adenle biala mɔɔ ɛbava zo na wɔanwu debie la, yɛ na nwu debie na maa wɔ maame mɔ anye ɛlie ɛ nwo. Ngakula ne mɔ le Nzema kenle bie. Ɛhye ati, awovolɛ mɔɔ bɛlɛnea me la, me sa la me sa nu ɛlɛsɛlɛ bɛ kɛ bɛnlea yɛdayɛ ngakula ne mɔ, na bɛnze mɔɔ kenle bie yɛbayɛ la. Awovolɛ bie wɔ ɛkɛ ne a, ɔnze ɛleka mɔɔ ɔra bɔbɔ wɔ. Eza noko ɔnze ɛleka bɔbɔ mɔɔ ɔradi aleɛ bɔbɔ. Saa ɛkɔto kakula ne tee kɛ ɔlɛno win ne a, ɛbabɔ ɛ sa nu wɔado edwɛne wɔamaa kakula zɔhane. Saa eza noko ɛkɔto kakula kɛ ɔlɛbia galamsey nzule ne bɔbɔ a, medame Lady Zara mɔɔ mede ɛke la, mebu me kpo saa menwu ngakula ne mɔ kɛ bɛlɛbia galamsey nzule ne a. Galamsey nzule ne mɔɔ bɛlɛbia la kola maa bɛ anwodolɛ, anwodolɛ dɔɔnwo. Ɛrɛlada ne bie bɔbɔ wɔ ɛkɛ ne a, ɔnze ɛleka mɔɔ ɔrada, ɔrakola kɔda ghetto, ɔrakola no nza dedee, ɔnwu sua nu adenle. Kakula ne kola da ghetto dededede, ɔno win. Ɛhye ati, kakula nka mɔ amuala, ɔmaa ngakula ne mɔ anwodolɛ. Saa kakula ne no win a, ɔmaa ye abule ewule. Ɔnle kpalɛ ɔmaa yɛdayɛ ngakula. Ngakula dɔɔnwo ɛbɔ ko na bɛla ghetto bɛlɛno win nee nza. Nka mɔ amuala, ɔmmoa yɛdayɛ ngakula. Me sa la me sa nu, melɛsɛlɛ awovolɛ mɔɔ bɛlɛnea me wɔ ɛnɛ nɔsolɛ ye la kɛ bɛboa yɛdayɛ ngakula ne mɔ na bɛmaa yɛzukoa debie. Kenle ko bɔbɔ ɛnle ɛkɛ mɔɔ medame Lady Zara mede kɛ MP bie, anzɛɛ assemblyman, Anzɛɛ belemgbunli bɔbɔ ɛlɛka yeahile awovolɛ ne mɔ kɛ bɛva bɛ mma bɛhɔ asipiti na bɛhɔ bɛnlɛnlea bɛ kpɔkɛ ɛdelɛ nu bɔbɔ. Metɛnwunle kɛ MP bie bɔbɔ se bɛva ngakula ne mɔ bɛhɔ asipiti wɔ mekɛ mɔɔ bɛndua ɛhwee. Dahuu biala awovolɛ ne mɔ kɔ a bɛbɔ kakɛ wɔ kakula ne mɔ anwo. Kɛkala ahane bɔbɔ ɛndwenle yɛ nwo, ɛndwenle yɛdayɛ ngakula ne mɔ bɔbɔ anwo. Bɛndwenle ɛleka bie bɔbɔ mɔɔ yɛdayɛ ngakula ne bɔbɔ yɛlua. Bɛndwenle yɛ kenle. Yɛdayɛ yɛle Nzema ne mɔ kenle bie a. Yɛdayɛ yɛbahola yɛagyinla Nzema ne anu, yɛamaa sua Nzema ne agyinla boa. Saa meka nzɛ na bɛande me ne a, memaa bɛ muala bye bye.